Ончоконукалла, эскотум букинигер, сиргин окун кадастровичок, бигерга петахна, булджаты концерт. Белетана таха бусас, дойду президентен, либо там дальне востока, бирга, сирибосхо бирету на соконголоран, балаган им бастивит на хайна со сирвоту тюнгатикке и тихтера. Манаха, югуски сирдех, он ол сиргер туху докума нагаре, букумага сите, кадастровичок, тугар китбекке, электронная карта, хайна со онан, кестеслджер. Он он казбирдики, докумонун тупуднан чугастин, хелек землю строитель, Делягар, Бильсехтуста. Эскотун Ханлига Мидбиричинен, Тур Мастир Бул Тур Сиргин, Эветер Участок, Кюн, Эскотун Катастер, Бигер Гепетахна, Бигер Гепекахалахна, Юнери Магнаги Кюн, Тану Обсетюн, Этикета Характеринцеп. Отчего Санахахайн, Бахалир Тюгенер, Эркемна, Сутта, Хакюргюмигер, Тюбеган. Хайдах Судургутук Сир Документ, Электронный Катастер, Гекиллер, Туна, Никитирина Мосова, Тогласта. Республикага билинги тургунан государственный хамсават байдол кадастрыгар 500 чекадыгын чекадыгын сир участыга учуока турар. Итерен аңардас учуока киллеттери жыла бир өттө. Сир документынан каянда федеральный реестрге регистрациялынан кадастрыгай нюмере бигергенен картага чуо иллықтақ. Беха ондық праваты хуучастықтар временный статустен нақтыр. Отыл 5 жылынан отылдан қалатшылар. Олеген миллион турар регистрацияларын ахықтырын ады, государственная регистрация прав дейді. Джаманыға ухайба қодуға сірдеяқ әбетер оны түйлеген сылжар кейі ухата кенгеті барбаққа балағанайын бастығы күнігер дейірі олықтағы жағалтаға суалық биллерей сұругу уведомленияны берехтеяқ. Бәға документнях сірдеяқ оттақ олақытын ұланғыт кадастырау картағы номергетін ұланғыт публичная кадастровая карта керенгит, участок границы костерин соон корюхтак. Эскотин хух поллана, де хегу уведомление берехтак. Онан сируат джинчахче бас билиге барын тоголан чокедары Росреестр агас кадастровая картатын арьян адрыхы булабыт. Онны хайнах сир кранысыта кыхылыңынан хаймылана сылжар, этиенне ким бас билере участок иене нюмере туақа туханалара бәлдетер сыныты кытта ыйыллар. Онтын сир участок картаға сите кейде илик эбетер документа сухваллана көстүбөт. Хумаю кеген документин оңурбокко көндөрү тухана хаддер жөндөр эме балдар. Өте кимдерге мету хайыллар эти тоде да хатна. Эскөтөн этирдерин дальше туганактарын барар болдуктарына кимдер эме этинде уведомление берихтек. Олуктоо жалтага билдирүү сурук уведомление кирдане сир документин оттуруу болжого 6 ый ухан берер. Бүкемигер туганна кожастак бастан нелек картадагар билетинектек салгы улустагы генетический тихке ыйлыктак. Жол кенне байга долга уанда сир сыгандагылыргар министерство учу Аны мизуалар габыллана федеральная информационная система деген оңғылуақтағы олық олған глобальный Россия дүні. Ол онына тұрам болағына де келілер білі туақтан, ғайыстан, аптаматам көхірін кәйілдер. Ашас, әр, көхірін кәйілдер. Ол чоғына алты ғыйға бұ мен арғылаққа бар төт гектарым көміскәлләк, алты ғыйыстата түңетеге кейтбәт. Түңетеге кейтбәт. Биллери сұрықтары сірді ауаттақ кейі бейте олықтағы жағалтаға келдерен сөп. Олғынан баран сірлі әттірі манна тегінен ұлсан, ұян кәрден берілдері тоғыстық. Қолыбыры білуілі ғығыр геоанализческай системаға білігін тағыны 14 түгінші 600-тан тақсы ұшастық білетін әлік. Онан общественый комиссияны тәрейбеттер әбей үлігеті ұлбыттар. Полностью бир поселение кирдетин планилига. Он там мечерян, он оттур сир ходо сирдерин лар волахан. Бу сирдер границалара поселение лага межевания та барбыда. Он там юхе били улухун тамалакан нелигер сию салтуан ухайба и кию сирбе ходо сирдер. Он уха сирлихете Петр Федоров олохтахтартан сию бихенче биллери сургу хомиян улуска килдерен туттарбыт. Вот это дырное удивление, прямо же бедра тут работают, толлороллар. Вот это, конечно, хотя бы завтра на камельхам беребит. Олерен отмас үлетігер үктаран бейтер ұлыханлық ағайбаққа сылжарджан қайада лұсқа бағалар. Онтын білдері сұрғы тіксері болжағы қонан тұрдаға айы чүгі ғыр. Бары суға уанчы қонық қалы. Опускаттан тақсаннар, ғылавалар бай болақтарына землю строительдерін опускаттан тағараннар. Эти улага хаята даны ылсықтарын ады. Эти бир момент. Икис момент. Билиген ориоттар габар
жоннаргар күйі командировкалан тұраннар дағаны күйі дөқтірінады. Урут тағаны, білген тағаны, икен ақтаққа сируат күнді, сыналақ байынан болар. Ол бұғытнан баланайын бастығы күнігер дейері, биллери сұрғу, олықтағы жағалтаға тексере оқсор ордық. Өскөтін кеме мүлчі тұттаққа, ұхайбы қодуға сериттен бұғатын матыққа, Куранағы күгіққа сөп. Екатерина Мостова, Александр Хлопкова, Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Александр Хабычарова, Сақасыра, күнтен күн.